Ebutsheni balenyanga igqiza le-ANC nelalisiya kwelaseZimbabwe lahamba ngenqwelomoya yomkhosi weli. Loo nto ke yadala isankxwe kweli. Umphathiswa wezokhuselo unkosikazi Nosiviwe Mapisa-Nqakula wayesiya kwityelelo lwakhe lwaseburhulumenteni kwelaseZimbabwe ze walihayikisa eli gqiza le-ANC ngokokutsho kwakhe. Kungeso sizathu ke umongameli kuye kwanyanzeleka ukuba amthathele amanyathelo umphathiswa ngokuthi angawufumani umvuzo wakhe isithuba senyanga ezintathu. Ingcali yezomgaqo siseko ithi eli nyathelo lithathwe ngumongameli alikho semthethweni. This looks like an informal process that is not really based in the law, and so it's sort of undercut, or it tried to evade the actual accountability mechanisms that are provided for in the constitutions, which would be a removal from office. Normally, in a democracy, if a minister does something that is egregious and is wrong, that minister resigns, or if the minister doesn't resign, the minister is fired. Nangona iqela le-ANC laye laxolisa ngesi siganeko ze lathembisa ukuhlawula iindleko zolutyelelo, kodwa akaziwa ukuba yimalini lena baza kuyihlawula yaye baza kuyihlawula nini njani. There needs to be transparency once again, at the very least, about how the amount is determined and what that amount is. That is something that ordinary voters are entitled to know. Ukanti umongameli akakayipapashi ingxelo yakhe epheleleyo ngolutyelelo. Umbuzo ke ngokuba ingaba yintoni le ingaka irhuqisa iinyawo ekupapashweni kwale ngxelo. If a politician doesn't want something to be released, it is because there's something embarrassing or something that they don't want the public to see because they think the public will think less of them. Unshingalwazi Diforce uthi ngokomgaqo siseko uluntu lunelungelo lokwazi ukuba yintoni equlathwe kule ngxelo.